الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Ibá óilde 197 nomboror ayat Sura Bakarar. Yar age hójor mutalleka ayat boyan óiye. 196 nomboror ayator mazé hój adde umrare fura goríbolla zeén zeén gorí gorá fore, eén eén gorí goríbolla Allar hukum boyan gorí diye Allaye. Tóile e ayator mazé Allaye umra adde hójor din taríkore alok de hotágan buzái der. Muúmikká hójor thaimot mazé kessú zoruri mosala, zoruri ham ziín gorá foribó, ar hodin ham nogorá foribó, ar hodin ham goillé faribó, íinor boyan aibó muúmor ayatot. Toi umra hóde ibade salor, bosóror 12 mac fán gorí fare, hój hoódde ibálla kessú mac, kessú din dóijja asé, thík goijja asé. Hój zeétte mone hoó ette gorá nozaibó, umra bosóttiyar dinot mazé gorá zaibó. Há, ziín bosóror macóttu, dinottú, hójor din bóli hoiyére hás gorí diya giyé, dóri diya giyé, íinor mazé umra gorá nozaibó. Tóile umraye thaim bicí faiyé. Hójolla dóijja din, dóijja mac. Yían hoódde الحج أشهر معلومات. Hój mutaayyan, mukorror goijjá hodún mac. Íin óilde Cawwal, Zulkaada, Zulháijja. Zulháijjar 10 din eriya. Tóile asól hój gorá zade toó kurbanor san ulilé hóde eriya añárar giyat mazé, bácar mazé. Kurbanor san uillé en hoódde. Ei boilde hójor mac. Tóile e macor cúrur 10 tarík foijjonto iín hójor fúl toiyariya. Dusára háftattú ham cúru ói zagói. Tóile 9 taríkor mazé ham céc beggín. E macor 10 din íbar endilla fozilot, endilla dam, oinno guñça macor dóil, 10 din loi oinno 30 din loi fúanuwa. Etálla 3 mac hójor dóijja hój goríbar mac, thík goijja mac, córiyot mutabek. Cawwal, Zulkaada, Zulháijja. Tóile Cawwalot óite háji ókkole ehéram bañdí féle. Ehéram bañdón mani matár sul tuloré asíwa, asílaiya hoor berón, cáda hoor, ziín berá íin eriya. Tóile hójor mosala leikké de éndilla hodún kitab asé. Íin sailé aró zorra zorra malum óibo. Yíantu ziyán Allar hukum, hóde hójor mac, dóijja mac. Ene zeétte mone hoó ette umrar dóil goríba saiyó. فمن فرض فيهن الحج, ze honíkiye hójore e mac íinor mazé eriya, hójore ze honíkiye lazem gorí loiye, فمن فرض فيهن الحج mani أي ألزم نفسه فيهن الحج. Hójore lazem ze gorí loiye nizor uore, zoruri banai loiye, aññí hój goijjúm. Tóile manúic íbaye hójor ehéram bañdí félaibó. Ze hójore nizor uore lazem goijjé, hójor ereda gorí félaiyé íbaye hójor ehéram bañdí félaibó, din íinor mazé. Éçe hodin ham tuáñttú nogorá foribó. فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. Hójor mazé rafas, fusuk, jidal, e tinnán sizoré mana goijjé. Rafas mani fuhuc kalami, hóraf hotá mukóttu niyala. Thaim ínot hóraf hotá mukóttu niyalai nofaribá. Tuñí Allaré razi goittó sór, hój goittó sór, Allar loi didar óito sór, Allar Baitullar hañsé zai labbaik hoi dhak maribálla, Allah aññí házir óiyi yián hoitó sór de uggúa manúic, tuáñr mukór hefazot ówa foribó, fuhuc kalami nogoríba. Tóile rofosor kessú rofósor bútore aró kessú hotá golaiyá asé. Fuhúc kalami mani, yáni bou tou zodi fúañti asé dé óile, bou zamair mazé ze mamala ói intin goragori noóibo éçe. Ene ar bou zamair mazór boóut kessú hotábattára ziín bou zamaiye hoói fare, híino hoói nofaribá, ziínore muhárrekat bóli hoó. Tuáñre gorom ói zagói dé endilla hotábattára nohoibá dé eriya, ekkána lara-sara, ziínor zoriya ekká monot uçé, éilla monot uçár hotábattára yó nohoibá, bou zamai to hóc goittó zaiya éçe. Ebar bou, nizor cúddor bouwór loi zodi íin nofaredde óile oinno maiyafuaindór uzu éçe saiyó faribó né? Nofaribó. Búsa diya, ekkána dóra tora, aró ki ki, éilla ikká ariya. Toi totor harir uzu nosaibá deri. Tóile rofósot mazé iín bekkín maná goijjé diya. Fala rafasa, ham iín nogoríba. Wa tazawwadu. Ar rastar hóssa lo. Fala rafasa wala fusuqa wala jidala tinnán. Yá to rofósor hotá buzí faillá yá. Wala fusuqa, gunár ham nogoríba. Mane, maincóre gail suil diya, ei hójor thaimor mazé kessú noukor ókkol táke, goót zon táke, uá ítarare ekkána hóraf hotá totá hoóiyore, taráre getgedhai metgedhai gail suil di dil hóraf gorá, en ten nogoríba, oinno gunár hamottúno basibá. Mane, gail suil diya íin fasekor alamot, íino nogoríba. Wala jidal, hoijja nodibá. E diyan tinnán maná goijjé dé noó yá? Yar baade hoódde, wa tazawwadu, rastar hóssa loiyó. Rastar hóssa loiyó kiyólla hoó foijjé? Ehón to hój goittó zade íbaye rastar hóssa loó. E thaimot mazé hás gorí Yomon ola. Ítara Allar uore tawakkul goróiya buli hoói, nizottú táito dé cisbis, ebbere sówarir januar foijjonto cúçi di félaitó. Iín nolaibó, añára Allar uore tawakkul goijjúm dé, Allah basaibó bazi. En hoó faniriya. Toi Allaye salaibó, Allaye hábaibó, añára Allar uore furafuri tawakkul, bórusa gorí, Allar Baitullar hój goittó zaidde éçe thiañ keitto lager. Yomon ola endilla goittó ni, kintu ítara rastar mazé maincóttu magitó. Ar zonor uore bús boni zaitó goi. Ela hójor moidanot hójor ham zar zar ham tete goréra. Éçe hodúne mage aizó táke, éçe cére cériya. Hójor mazé amodoni goittó za hodún manúic. Tóile iín maná goijjé dé Allah. Wa tazawwadu, rastar hóssa lo, tawakkul mani, tawakkul bela asbab jayes nái. Tuáñr thiañ foicá, tuáñr sázo saman tuáñttú laibó. Háñ, thiañ foicá doiya Allah, Allah diyé dé thiañ, tuñí loiyó dé, iín Allah diyé dé, iín tuñí faiyó dé noó thiañ iín. Iín Allah diyé dé. Asbab ziín lager, iín Allaye tuáñre muháiya goijjé dé. Asbab zu gorónor ahollán tó Allah diyé, thiañgún zu gorónor ahollán tó Allah diyé. Tuáñttúnore rote bóle manúic fool óiyore rastat lenda gúredde ítar uzu soóna. Iín thiañ yó Allah diyé dé, óde óde tuáñre. Thiañ hamaibar ahol Allah diyé mani, thiañ hone diyé dé? Allah diyé dé. Tóile wa tazawwadu. Zemon ki thiañ foicá loiyé, sázo saman loiyé mani yían tawakkulor hélaf noó. Aññí thiañ foicá loiyí, Allar uore tawakkul nái, éilla noó. Aññí thiañ loiyí ní, thiañ diyé dé Allaye né, añáre diyé dé Allaye né, muúmikká iín hóssa goríbar toufik dibó dé hone? Allaye. Bekkín Allar. Tóile hóssa lo tuáñra. Hóssa noloile ar zonor uore bús boni zaiba goi, maincóre disturb diba, éçe magiba, saman magiba, thiañ foicá magiba. Tóile Allah ayat ibá nazel goríyore, thiañ noloiyore Allar uore tawakkul goríyore kuwalai óçe fotót magitó dé ítarare maná gorí diyé dé. Ene? Toi, fa inna khaira zad, asól rasta hóssa óilde taqwa, at-taqwa, fa inna khaira zadi taqwa. Ne, becók zad rasta hóssa taqwa. Taqwa ektiyar gorá foribó tuáñrattú. Eçé hottú hóssa loileyó, eçé hottú taqwa eri diba saiyó. Allah ki maná goijjé, iínor riayot gorá foribó, Allah ki goittó hoiyé, iín sai sai gorá foribó. Iín tin cúri di añáttu thiañ asé, foicá asé. Ki báiye taqwa eén hoilé noóibo, taqwa óilde asól mal tuáñr. Asól hóssa, wattaqun, ar añáre dhoro. Yáni taqwa ektiyar goró, abar Allah taqwar hotá hoódde. Saiyó, tuáñra edún duk mehénnot gorí éçe hój goittó zor, éçe asu hásu gorí sodor bodor Allar hókum uduli gorí, Allar hókumore nomaniyóre ki goríba saiyó? Allar naformani gorí taqwar hélaf goríba saiyó, mehénnot sáre borbad zaibói, bekar ói zaibói goi. Ek to tuñí entú duróttu sóforottú giyó, baáror manúicor hás gorí zetará duróttu za. Íba hodún hás ham bad diyóre zade noné? Ketéilla kéti bad di zar, ailla ail ham, al ham bad di zar, sódoijja sódorir ham bad di zar, oinno bebsa harbar goré de ítara ín bad diyóre zadde no né, hóc goijjum hoi. Te eçé hottún aráiyo, oçíyo zaiyóre hóccan gorí bekar goríba saiyó, ful ín tuáñttú tokuwar diyan raka foribó, ya ulil albab, e ahol bon. Tottú zodi ahol asé de óile tokuwa ektiyar gorí zine, tokuwar hélaf goillé mondor beggín bekar ói zaibói.